yabantu asehlalani phansi ke sanhlalani phansi yabona kule yona ndizaniqala ekuqaleni so that ni understand bakwenzeka ntoni because kaloku sana yi favorite module yam le so kuzafuneka ni understand andifuni umuntu uzaba lost apha mamelani ke bantu asinto yenzekayo so ngolesihlanu ke ngoku past Friday yabo uMike van Wyk nyani bantase ulala niyamazi mos Mike van Wyk nanku ngilomlungu ungathi lixoxo okanye ngathi na inkukhu uyabona lanto ijingayo apha enkukwini sizathi ngo-chicken so uMike van Wyk uyalala ke apha ngolesihlanu ulala ezazi into lokubana uzaya kwiMadlanga Commission ngoMvulo which is today I find bantase uthe elala tu ubuthongo ubuthongo wathe sithe guquguquka bantase sithe guquguquka yabe imthere yakhe into lokubana hayibo uright wabe sithi hey inhliziyo yami sweetheart inhliziyo yami ibethe luma wathi omnye hayi wena wathi hey inhliziyo yami ibethe luma wathi woyika lento yangomvulo wathi ndoyika lento yangomvulo sweetheart wayibona into abayenza kuJulius wabile wathi xhopho uthi hayi mina eyami izawumanisa inhliziyo yenje ibe yi-ice kuthiwa uMike bandase utshatsharini yakhe Friday hayi fine kuthiwa khangabalala obobusuku ile nhliziyo hey kwavukwa wathi Saturday kwathi hayi masike siye kugqirha xa besiya kugqirha wathi ugqirha akho nto irongo kule nhliziyo akho nto irongo into erongo yi-anxiety khona lento u-anxious ngayo khona lento ikubotharishayo mfoko abawo uzawufuneka udibane nogqirha wengqondo uzawufuneka udibane ne-psychiatrist sana and uzawudinga like admithwe nyani kwaye ku-psychiatrist bantase yafika i-psychiatrist athi uthi inhliziyo wathi hey ishaya ikikikiki wathi siyaku-admitha wena wathi hayi bogqirha wathi siyaku-admitha wena uzawufela kulaa nto laMadlanga Commission sizaku-admitha wena hayi nyani bantase kwacaba ye uya-admithwa so namhlanje ke ngoku bantase so on Saturday ii-lawyers zakhe zazama ke ngoku ulontoza ufayila eza applications enziwayo ke xa umntu engazuvela so namhlanje ke ngoku nyani ii-lawyers zakhe zavela ke ngoku because kufuneka kuripotwe kum ndixelele into yokubana kwenzeka ntoni ndingaboni ngumntu sengafiki so zafika ke ngoku ii-lawyers zakhe zatsho ndibantase into yokubana yeye nanku umntu phaa kaloku phantse wafa apha kule weekend so ugqirha wakhe uye wathi into yokubana maka-admithwe kwathini yaqonda hayi nyhani ndajonga umntu athi Madlanga ndiqonda hayi kaloku mfoko aba kuzafuneka wenza i-decision and your decision must be very wise because we do not have time u-August lapho yaphela iMadlanga Commission hayi nyhani wathi athi Madlanga no ninaso statement andithi wathi uMr Bean wathi okay if ninaso statement qhubekekani kwathi hayibo njani kodwa nali gqwetha lakhe nasi statement sakhe nansi evidence leader mazilime ziyetyeni mshito utswela pili hayi bantase kuthiwa hayi yaqala into ke bantase hayi yaqala ke bantase watsho uMr Bean uhighlighte izinto ezintathu mna endiphume nazo well bantase i-relationship ka-Mike van Wyk which is uChicken lo nekaNomkhithi which is uKat Matlala neka-Julius which is uNkwali nonsense Julius Mkhwanazi uNkwali nonsense i-relationship yabo bantase siyayazi into nokubana i-relationship edibene ngobugulukudu because uJulius siyayazi nanto aseyicace ba into nokubana ebeyi-inside man yabo phaa emapoliseni because then bekukho transactions apho khona uChicken ebeforwardela uNkwali nonsense imali but i-reference yala mali ebeyisenda ibisithi Matlala meaning that le mali isuka kubani kuNomkhithi yaqonda so niyayi-understand ke ngoku le nto so uNomkhithi noNkwali nonsense bebengadibani ngqo bobabini bebedityaniswa ngulo bengu-middleman lo uChicken lo hayi fine bantase kuloo nto ke ngoku saqala ngaloo nto yezo transactions okubana yeye kubhatalwa ulo mntana uNkwali nonsense ubhatalwa nguMike uyitheni into yakhe hayi nyani fine obviously uChicken wasn't there to answer for himself because inhliziyo yakhe ayivumi okay sharp cho now singene kuleyo nto yokubana ke ngoku bekukho ii-drugs bantase ebeziweyishwa phaa ke ngoku le conversation between uChicken noNomkhithi zaweyiswa ezi drugs so yabuza ke ngoku uNomkhithi hey singathi imalini yaqonda uNomkhithi usendele uChicken le video ntomani hey singathi imalini
hayi nyani chicken because une-experience caba wathi chicken hayi usend ivoice note wathi hayi singathi i-250 leyo yona singathi i-250 kutsho chicken bantazi utsho ngomlomo wakhe but uzayiphika because uyiphike ngokuthi estatementini sakhe into nomala zangafumane kwa video uzathi nala voice yakhe i-AI bantasi asisenzwa muncu yabona basenzwa muncu nala voice yakhe uzathi i-AI bantasi but anyways sharp chome andithi siyibonile kuyaweyisho sifuna umva ke ngoku uzawuphendula athini uchicken xa ibuyile sharp siye kuleke ngoku yento nokubana uchicken lo wenza ivideo apha sasikhe sayibona but we didn't have a context yale video wenza ivideo uchicken introducer uJulius Mkhwanazi esithi uJulius Mkhwanazi une-connections nasePretoria naphiphi so singasebenzisana sonke because irank yakhe iphezulu yava exelela uchicken uintroducer unkwali nonsense uba introducer kumndoda ekuthiwa nguGeorge uGeorge ngubani bantase uGeorge kuthiwa wayeyi-general manager at some coal mining thing eyayiranwa ziGuptas niyayazi ke-history yeGuptas uGeorge bantase cabanga uGeorge ngumgulukudu omdala webhulu uGeorge ninani so kuthiwa ke uGeorge lo usilungu esi kuthiwa uGeorge nguye ke ngoku lo wenza esa sting operation seHawks hayibo George kuthiwa wenza i-sting operation ke bantase inoba into apho ku-involve khona into zoba undercover and what not ndiyayicinga ke into yobana ibiyinto edibanisene neziyobisi because kaloku bakula industry into beyidibanisele neziyobisi hayi fine but unkwali nonsense bantase I don't think yena ukula industry yeziyobisi unkwali nonsense yena ukwi-industry yobusela nokunyoluka unkwali nonsense but I think aba babini uNomkhithi noChicken bakula industry yeziyobisi plus nalo George wabo umgulukudu omdala weGuptas yaqonda so lo mgulukudu umdala apho ke ngoku uMr Bean which is i-evidence leader imchana khona ulomntana uMike kwi-chats zakhe ze-WhatsApp kuthiwe George kula video i-introducer kuthiwe George ayibhalwanga ifani yena nanko ebhala ku-statement sakhe into yokuba nguGeorge van der Merwe heyi wathi uMr Bean into yokubana hayi mendi nguye kanye lo weGuptas lo van der Merwe lo ngulo weGuptas that yamazi la nguye kanye la George lo wabantase and ke ngoku kukhona i-chats ke ngoku ezikhoyo ke ngoku between kwa uChicken lo lo mntwana nonkwali nonsense caba unkwali nonsense uthi hey ndibulawa indlala ndisendlini kwathini after ebulawe indlala tyulukudu i-20k e-accounting so bantase ii-chats zihamba apho ke sana sihandlisha ii-chats zikaChicken noNomkhithi sihandlishe ii-chats zikankwali nonsense noChicken yaqonda because uChicken kaloku ebe-middleman between these two yaqonda so inkulu into esizayifumana kuChicken and uChicken wakhe wenza ivideo apha wathi into nokubana kwezinto zabo bathanda uzenza ezi-interview ebuzwa into nokubana uyazi njani lethu wathi ke no unkwali nonsense umazi ngoba wayekhe wamnceda because in 2020 ifamily yakhe yafumana i-COVID naye ene-COVID so wabanceda kobo bunzima and then waphinda ke ngoku wathathana ngento yobana after that they became close they like babehamba bonke like baqhelana wethu baba zitshomi yaqonda kuloo nto ke ngoku after behandlishe loo nto ye-COVID so ke ngoku kukhona le Medicare Medicare 24 tender into isigixa sento esafuneka sisi-adressile into nokubana wena Chicken nguwe wena owaza kuNomkhithi wathi naku singavula ikhampani senze i-franchise kwathini sifumane ii-tenders zaku-government watsho kaloku uNomkhithi wathi kuyo yonke le nyuvadema kuyo yena wa-introducewa nguChicken so uChicken mayibe right intliziyo azophendula inhliziyo mayiphole Chicken uzophendula because mntase siyakufuna pha emaplangeni yoMadlanga Commission sizabe sikumamele thina